Hai sari kaham jotono no hingke kha khayo jotono kaham tongmani hanai hingke tini kha bele wati watsuka sapung mian simi wati wama current bo kwrwi hamon bagui ang blog rok rimayan tongkha hingke ang chatongnai ang blog rwnani bagui hingke tabo kisa ang chini parani dukano thangrwnai bazar o ta chomini thangnai phunukshino hingke tini wati wai belai tongthoka khynani simi khe shini al bai sinai khetorok khainani bagui swngchara rok sarya ma tongkha buina rogo jotono khe twi je kheto tongnai rok khe twi mane khetorok khai tongmaikha hingke chwngkhe chara phunukma sarya hingke khynani simi khe chwng chara al bai chara rok sarchinai hingke ang tabuk nongno bazar o thangai phunukgani swkang haifre ang nongno chini tabuk hingke ang chini set nogo bazar o thangtongo mane haino bazar koyekta khulugo hingka hingke aswk openly to bazar hai khe tongya tamoni hingmala tabuk wngkha lockdown aswk borok rok gana gana khema tongo social distance khema tongo haifre borok rok mwchmani ang mane gana gana khe mamung tongjago tamhala para bwla hingka hingke amoni hingke ang tabuk kumui no thangui sainai kumui sungo toktui rok rihini kalangmani mon kahani bon sana hani ang phaimasi yango hingke tam tamo phal bonai thangsino kumui na hariba ha haisina tenta phalo mangso tei mwkhwtwng akra rok puri rok bora rok so hingke ang tabuk sini parani dresss o sapaikha wati waboni ekdom weather thanda rong tongkha norokno phunukgani sini ang twisa o twisa o agifru chwng chwraifru ani bai ani dara songmai chwng market tukulai o wati wafru hingka hingke abono chang tab muchungmani ekdom bwkha srangsi o ah dini no ang tab tesa firok tui faina muchungo amtwkhe uansukgui ma tongkha ang hingke agi omo hai twiya agi tei thasi tabuk haisini twisa o sitrai thangpaikha hingke ang tabuk kisa wngko baisong yango berai tongya nai ani logi mask bo tongo mia sini ang corona test khaimani baksa rok khe ba positive rok wngkha hingke haifre bongto nokhoya borok nokmani quarantine khema tong 14 days hingke ang khe beraina ba berai tongmaya ang kisa misa pono guri ma tongo babu bo berai tong Baba ni do thangrwnai tabuk musuk lahna han thangui sini hingke saisung abo sini musuk khajai bwla khe wngko kharo baba bai kha khajaya khe wngko naigirana tabuk amo khai tongo takasani nok hingke ang yang tino baisang berai tong sinai mask thubui ma berai tamhle sini para o hamjago baksa borok positive rok manajak bwla hingke hamjago wngthang mask thubui ma tongo hingke o musuk hingka khe ani dai ni masa khe ani amani masa amoni bagui babu wngka khe aswk musuk bo naiya ba agi kheno ipubo hingke tabuk khe musuk bo naiya ba amo mamangma naio hingke o musuk amo bai himse khajago. Hingke ang baisong yango berai tongna hani haikha haifano ang boyang berai tongmani blog rok phunui mangala ang tabuk nogo thanai bwla.